Barabia abangaroche bakara. Barabia abangaroche bakara. Barabia abangaroche bakara. Naki ndaroche bakare gotenga. Naki ndaroche bakare gotenga. Eh, naki ndaroche bakare gotenga. Rero nari rero, rero rirero, rituko riri rinene, rituko riri rinene, ah. Ekero omogusii agokwaneka, nigo omogusii abwate amaroso aye ne ching'igekero chiaye. Na ekero ogokwana igoro y'omogusii nabwate chiburi chiaye isano nemo ase rigongo ria Gusii abwo aase omogusii arenge kwegitera, ase omogusii achagerete na koigekera ching'encho chiaye chi'okomenya. Rero iga nigo tore ase ensemo y'eburi eyemo ya Bogetutu, ase ensemo ya Keore, ase omote okorokwa omote o kebene. Aiga omote oyo nigo buna omogaka o Choi arache gototebia iga obwate emechinini na gochia buna aywo ande onsi. Igo togoteba ng'a ase ebiro na emiaka, ngoteba ng'a ase eruga eye y'ekegori giaito, emiaka goetani chimisato bono, emiaka goetani chiribu buna bagoteba, omote oyo iga nigo obeire obw'eng'encho enene ase omogusii oito. Inee! Ninki gekogera omote oyo iga buna obeire omonene iga otari kogechwa? Ninki gekogera omote oyo goikera bono iga ore obw'eng'encho enene ase omogusii? Ninki gekogera omote oyo iga orainyorwe ase omogano bw'omogusii? Tosika nonya nedageka eyemo gekogera abanyene ensemo eye abagaka abanene barire echumbi buya, barire emiaka buya, mbache gotoerera igoro y'omote oyo iga neng'encho yaye koruga iga ase ensemo eye ya Kitutu Chache South. Bande bagoteba ng'a nabanchari bakamenyire iga iga, lakini eki nekeene, nekero otari gosika koruga iga togotebi ng'a naki Nyakoe nero eward ase tore mambia. Magega y'ekamera egakorokwa Lucas Mogaka. Inche nomwarigani bw'egepindi eke iga, oroso bw'omogusii nkorokwa Mkate Enock. Mogaka Ochoi Kebati Nyambasora, nere oyo iga ngotoerera are buya kegima ase eng'encho oboroso bw'omogusii na emiaka yaye yamoire ribaga rigiya komanya igoro y'omogusii. Mogaka karibu egere oere ase omogusii aiga ase tore nigo ekoera omote oyo iga okorokwa omote okemene na ase aiga gakorokwa kiore mbwamate ki ebwate ase oboroso bw'omogusii. Omorigereria bw'ekeramo kimaiso ekiya kia Getembe. Oyo nochia oike batinyambasora, rero ore ensemo eye ya Bogetutu, eburi ya Bogetutu, ase aiga akorokwa Bonyagatanyi kiabo iga, na ase aya nigo akorokwa Keore. Aa Mbonyagatanyi Bogetutu, aba nabanyagatanyi kiabo iga, ere Bogetutu chache south. Aa ase totenene bono omote oyo, obeire aiga emba amatuko, obeire aiga emiaka emechinini. na amakumi-makomi, eme buna oyoroche ong'ana iga, orabeire emiaka amakumi-makomi mechinini, na echingwanse chinyinge okorokwa mote okemene. Bono omote oyo ekero tokoboria abagaka abande torache kobaa ase ching'aki ere enke iga, aa bono ase oroche esegi inche akarwanire aye abanch abanchari, na abagetutu. Esegi entindi kabisa, eria kwagete omonchari ekero omonchari omomache abe naigure okorera, Tangoria emanga etare koba yaito, ndande buna emurwa ekoranda, chisegi chiria chia bonchari noo chiare korwanera aa, eh, igaa noo chiarwanerete bono ekare bakora korwana chisegi chia obogesaku. Bakareta chisese chigaitwa chigatindekwa inse aye ebiore, naki ekoera akorwa keore. Aa bono ase tore, abagaka mbare abanyene igaa barache babaerere mono, aa nigo akorwa keore, keore na chisese, emetwe ya chisese, noyo etindekire aye ase tore aa. Igo korwa erio bono omonto oyo tokogechwa. Na amatuko ande aetire make iga miaka etari igatwa, omonto naro omete igoro aa, bono chinchoke nchiroo. Omote oyo nabo ore iga, naende nabo onga buna oyo otakeire buna emete eria ende ya gusii, aria ase chiburi omogusii akabeire, oba na oborendi obokong'u omobisa namobwati gocha, tari komonyora ere na eburi ya kiabo iga, kabono naende eburi enene, nere igoro aaria egetunu igoro. Nere nyakobaria Tiga nkoborie. mbori. Eburi ninki? Eburi nase arenge buna nese engako iga, egento keria abasongo bare koroka chicave, bare korema ase gete iga ba bamanya korema egento gekorokwa ng'a barema barema eirima. Chingoro goeta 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 aria omobisa kagocha agwo ime, barabwo bono bare imaa, mobisa tagocha barabwo mbamaete buna bagosoa ama, eyio nere korokwa eburi. Eyio nere eburi, naende buna bono ebi korwa abwo bono naende twagatwara ebinto bikorwa buna ebisarate. Lakini eburi nese bono bare koebisa kabisa onde tabanyora, Okay. buna buna amaa bono monto tare konyora ng'a abanto mbare imaa. Tosika nonya nake gekogera gochakera iga iga, bwata etariki amo naintwe egere onyore obuya obo iga, korwa iga ase eburi eye iga, ekero togochaka amo naye, intwe igo tokoenekia ng'a kwayanyorire korwa ase ebinyoro, korwa ase eburi mpaka abwo ase oikaransete. Ekero omonchari abwo, basi agatigara aria sobo bonchari, mpaka okabekwa aria, egati ya bogetutu na omonchari. Bono togocha seito aa, egento gekogera omote oyo okorokwa ng'a mote okemene, na omogaka orenge aa, ore engaki eywo omote oyo bwe bwemereti, onyoegererete ore korokwa kemene, naki omote oyo tokorokwa ng'a mote okemene, omogaka orenge aa ore korokwa kemene, nere oegererete omote oyo ekero bwemereti, mpaka ogakina, mpaka buna bono iga oikire ase bono iga moroche bono ore iga. Omote oyo obeire emiaka emenge sana. Abanto bande twaiboirwe buna inche naye naiboretwe nkanyanya nore iga, na abande mbare baiboretwe bakanyanya nore iga, tori moto omoke, nabo obwate ang'e emiaka mia mbiri na, buna buna batonyeroche iga. Nabo okwarora amato aye, naende oche naende oseboka, nabo oro, abanto abange nabo bakorwa nonye etown mbare bare bacha baaka chibicha, bachia kworokia abanto ase chitibi mbari mbari. Inche kulingana na okomanya kwane, noo ng'ikerete abwo rende, omote oyo nabo ore, ase goika kae engaki, ogotaka kogechwa. Ase eng'encho nomote ore buna nomote oragereirie, bono kaa na ekemira kerakorwe, nonyeee nonye marwengo abwo embusa iga nonyeee amabere aretwe abwo baka batenga abwo bang'ina chiremete babeke na baka bande, basiarere omere omote oywo oragererigwe chinyomba chinyenyu, omanye kogechwa nakorera. Iga monyagatani keure. Bono esegi ya kare, aba aba babasendete korwa enyakoe gocha, baka konya aba bambokire baikire aa, aba bakanyora bono chinguru bakababenga kabisa bakababenga kabisa ase omote oyo. Aba nabanyagatani, naki abanyagatani inche bagwetogia buna bakorete igo. Bakaba nabo bakobata. Abanyagatani nobo. Bakabasiara gochia chisobo, bono omote oria omosisita okaba sobo na oyo okaba sito. Ng'aki bono baansete gwetogia, Aba aba bagwansa mwakora ng'a eki gwateba twaba- baansete gwetogia obonyagatanyi mbo, bono obonyagatanyi bonyunyu. obonyagatanyi na obonyunyu, na bogeka na obosaro. Bogeka na obosaro. Bogeka na obosaro, abageka nabo bababwatesete. Bono nabo. Bakorete Abageka na esegi abagetutu gose bakara na aba- na bono abanchari. bagachaka koria chimbori chiria chia kare bare koria, Aha. bakanyenya rende nabo ebioro ebi biiteire aa, ah, tokemenya chimbori. Chimbori nchianyenyete. Nabo chi ng'aki Chikanyenyete. kababuire mbanyenyete, eh, Igo nabio ekiagera babuire baseririe abanchari. Mogaka oche oyo. Bono. Abanto aba iga. Abana aba iga nendemero bakoria. Aba babonchari. Abanchari aba iga. Eh. Na iga ase bakoria na ase bagoikaransa, abanto bono banyore gose abana babo na abachukuru babo bache konya bakoboria. Eh bono. Esegi yabeire barwanire yaerire. Eh bono. Chimbori echi mwateba ne chisese chigoitwa. Eh bono. Esese. Eh. Ase engaki ne chiombe barenge goita, naki chisese chikobeka ase omote oyo. Bono nabo ekonyarekana ng'a ne chisese chimbori torochie bariete, ekare bakoria chimbori, nkori bare mpaka omotwe omotwe bwa omotwe bwa embori nkori egwe ore, tori gotindekwa, omotwe bwa embori omotwe otindekire aa kobwatekana na baria bande batakire korigia bao abatati ba amang'ana ase gusii engima. Egento getindekire aiga, na ebiore bia chisese ng'a bono, korwa rero tiga obobe boria tware gokora. Bobwekaine buna obobe obwe chisese tiga bakore ki? Boere. Chimbori chirochio ebariete ng'a bono twakorire ki? Twabure chimbori nchiare koretwa chitindekwe, mbori teri gotindekwa. Embori bono onye mauga ma ama omong'ina mbuya ateba rende esabu. Naki gekogera bono, ogotera oko gwaterete ng'a nare korisia kioge, naigwa ebirero arari, bonyando. Nare korisia kioge naigwa ebirero bonyando, naigwa ebirero bonyando, ririonya ria ensoti riaitire omo, ririonya ria ensoti. Gose ne gose ne ensara, nare korisia kioge, naigwa ebirero arari, bonyando niga, naigwa ebirero binya bonyando, ririonya ria ensara riakorire ki? Hee naende bagateba naki omonchari omomachabe. Monchari omomache abe naigure okorera, rero ong'orore, nore aa ngonaranda, ndande buna emurwa, rero ong'orore, omonchari naigure nkorera are, ema tangoria emango etare gokora ki? Tangoria emango ebe yaito, ndande buna emurwa. Iga bono omote oyo, nore na amang'ana amaya ase egesaku kia omogusii gekogera, noretete omorembe, naende nabo toyoroche buna emete eria ende toroche buna oyore omoto moto bwa otenyo, omoto bwa otenyo tori aria kwerende moino aria kwerende iga iga, nyatieko, moto oria toikogechwa, aria ase ote otenyete noo ore nabo onga buna oyo. Na emete ende nere buna bono omote nore omote omote omo omogoroka, omogoroka osakagwa, sakagwa omobani, noo ore aria bogusero, noo bono abagusero aba amini abageka, abageka Toche ororo. abageka aba bachete. Nabo bachete na ebiranya biamo biabwo ebiranya bia Sakawa, naki ekora baseretie abanto aria korwa, bachia kobaira gochia moino, ekore ogeka, oyo Sakawa na omogeka. Okay. Eh, naki ekora akonyete aba iga, bagansa gwetogia bono ng'a, ogeka no ogeka na omosando, na onyagataji na obosongo. Bono nkoborie, aiga ase tore iga are ang'e na kioge. Eeh kioge bono inse abwo. Igo kioge iga iga. Mbonyagati kioge mbonyagatanyi ere. Naki gekogera bako oo naba nabanyando. Aba nabonchari omonyando oyo. Nomonya nomo nomonyando. Eh. Egento kende nkoborie, Eh. riswali nkoborie buna Eh, bo. abande tokoririka Eh. goetera ase emitandao yaito ya Facebook, Eh, bo. Getembe FM, Mm. naboigo YouTube yaito gekorwa Getembe TV na Getembe FM, Tore ase emitambo free to air chionsi pi, naboigo Zuku ase channel number 38. Ekero tokoboria, omonto akoboria, Monchari nere enyomba enke y'omogusii. Monchari nenyomba ya kane y'omogusii. Omogusii nigo abwate chinyomba isano. Isano. Omokungu omonene botambe omogaka kanyomire, iga akorokwa mobuchaibu. Omong'ina oria omonene kabisa oria ogotang'ana omochie mobuchaibu, oyio nere omobasi, oyio mbonareri. Abange nabo erabe ng'a momanyeti buna aye ondigerereti. Enyomba enene y'omogusii, omong'ina bonareria akabonchoria omwana oyomo nere onchage, onyorete mobasi. Omomura na oyomo aiborete, enyomba eye yamobucha igo. Omong'ina o kabere iga akorokwa Nyamesanchwa, koba aba babere, Nyamesanchwa. Togende bwango ase eng'encho Eh, okay, okay, Nyamesanchwa. Nyamesanchwa oyo akabonchoria mura nane. Omwana oyo iga okorokwa Monchari, Eh, nere enyomba no, enene. iga aya bono iga to enyomba ya kane. Eya kane. Eya gatato, Eh. eya gatato na eyo ya gatato akorokwa Nyamoerere, Eh. nere bono okorokwa Omogirango. Omogirango. Eh, Nyamoerere, Aha. Mogirango orogo na Mahati, Eh. Nyamoerere. Eh. Oyo naate Nyamesanchi na Omogetutu omochoge na Nyaribari. Yes. Eya kane bono nere oyo okorokwa ng'a nere Bwari. Mm. Bwari mokoma moko moko mokomache, mokomache akorokwa monchari, onchari omache ndiba chibokendu, bono ere enyomba ya kane. Enyomba Enyomba ya gatano na omogusero. Bono rero tore enyomba ya aba abanchari aba bare gochia moino aa, eye ne enyomba ya kane ya omogusii. Oh yes. Eh bono. Bare ang'e aiga ang'e na omogusero, bwe omogusero noo are ang'e Ya iga. omogusero gochi kare gochia maate, bonchari ere gose gochia aria egetunu. Nare ere iga iga eye ang'e iga Sari iga. moi atari abamariba bare moino abanyakauga aba na aba keboyi. Omariba ore iga. Oyo na omomariba. Na mogusero nere ore moino. Mogusero akare maate ere raganga. Maate. Bono oyo ore ang'a Eh. na oyo kwaigwa ogeka. Aiga mogeka tore. Ogeka yaya are ng'umbu nyakoe ng'umbu. Eh. Aa bono tore monyagatanyi. Ogeka na onyagatanyi kobwatakana na ekegusii kia abakoro. Ehe. Oyo na onyagatanyi bare koroka omong'ina oria oiborete omogetutu makomoke. Oh. Igo oyo goika na onyagatanyi mbainto ba onyangore. Barabwo egasi yabo bono oyo goika na onyagatanyi, nabwo bono bare konyora chiombe chia omong'ina otabwate momura, nyagontuga. Oyo nere omonyagatanyi. Igo oyo onyagatanyi oyo abanto babo bakare nyamasibire oboraba. Chibakara, barabe abangaro chibakara, naki ngaroche bakare gotenga. Enokem Agrovet Limited nigo mono bagokwarigania aye omoremi chingaki echiga chirisimeka, oche bwenyorere oboyo ne chimbusuro chingiya bionsi ase amagori amaya kegima. Nigo bagotoka ase omochie obosongo ensemo ya Falcon, mbarabare ne petrol station ya Shell, gose orosege rwabo oronene kegima rore Jogoo ang'e nesukuru y'oboroso ya Jogoo Primary. Bakera esimi ase enamba 0113 388 513 gose 0115 318 887 gose 040 186 688. Tinia rigesa riao ase okogora obwoyo ne chimbusuro ching'ikeranu korwa Enokem Agrovet Limited. Getembe Television, ekeonga ki'amamogusii. Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa ribaga rigiya riokwegera chikosi ao ao, gekogera nigo eancheire nekeombe keria gia TVET ime y'ense ya Kenya. Nigo ekwegeria chikosi buna. Certificate in Food Production, Barista Course, Housekeeping and Laundry Course, Pastry na Bakery, Mixology, Food and Beverage, F&B Service. Nigo bagotoka ase para ya Getare Nyamira Bypass, Nyankongo Road, ase orabakere esimi 0796145344. Gose barikere email ufanisicollege254@gmail.com. Ufanisi International Hospitality College, inchuo bw'ekeronsi. Omogusii mwensi ase mwabeta, karibu ase Ufanisi International Hospitality College, ecollege y'ekerero, ecollege ekoegeria igoro y'oborugi. Twabanire mwensi, reta abanafunzi, kobua mono inchuo mwegere ase obogima bwa gochia motwe. Mbuya mono. Eh, bagotiana naki? Eh, oma mora ba mora mokong'a mokong'ombe, tanga amaroro tachiroche, chiombe na echioma chiochiete maiko koba na omonyibi maiba. Mora mokong'ombe, tanga amaroro tachia tachiroche. Ngoborike bono. Eh. Aiga mbogeka nonya gatari. Aa bono monyagatanyi tore ogeka omwabo oria mwari ng'umbu Ogeka omwabo oyo ng'umbu. Abamwabo. Eh. Eh. Na chinyomba. Bainto bonyangore. Nabo bare amo, orobio noro mobabwate. Eh. Bono omariba ochire korwania onyagatari. Eye ne enyomba ya kane, bono gocha ko Onya o- o- omariba oma eh korwania onchari. onyagatanyi. Eh ochire korwania ogeka nonyagatanyi. Nonyagatanyi. Nki akobabunia? Endemero eye nero, Endemero. ng'a nainche etari koranda buna emurumba omogetutu, akorwania nere abe omogetutu. Aike emanga. Omogetutu nomonene oyo. Nomonene arandete buna emurwa. Okay. Igo. Bono iga, abanto aba egento bakobuna, magaka mbarenge oo baye ngotebia yaye omache nomokore, oyo nomonene are nabo arakobunere ase nenge etari. Bono manya ntwatora ng'a iga iga tore ase eburi, Aha. eburi ya abanyagatanyi kiabo iga aria ase eburi nase bare kwebisa. Eh. Abanto bebisa kabisa ababisa nabacha, Eburi nere, na igoro aria egetunu igoro naro eburi nere ororo aiga nyakobaria. Ase bare kogenda, nebisa nore ase egesarate. Egesarate ekero kiarenge rogoro, naboigo. Bono nkobarwani barenge. Kare ebisaku nabo biakarwanire igo, enyomba yarwania enyomba ende. Mbuya mono buna togenderete korwa abwo, naye nabo oko nabo ogotoboria korwa abwo buna tokogenda. Abanto aba iga bachire barwanire, baitanire, banto mbakwete. Eh. Kare esegi ekorwana ogwete nare korisia ki, nare korisia kioge ko naigwa pi nakoigwa ebikuro bia bonyando, nare korisia kioge, naigwa ebikuro bia bonyando, naigwa ebikuro bia bonyando, ririonya ria ensoti riaitire omo, igo ndiamoitete oigwete? Igo ndiitete. Ndiamoitete? Ririonya ria ensoti nki gose na ensara? Ekero mokonacha kero omogetutu oyo yaani tiga ntebe omogetutu oyo, na omonchari oyo. Ekero ebiore ebi biko bigoi biko chisese echi chigoitwa. Omopatano bono baigwana, abagaka mbachete. Abagaka mbachete korwa. Eeh abagaka korwa Bonchari bagacha kabisa, eh. Na abwo bagacha. Na abagetutu nabarabwo bagacha korwa korwa gogeka nonya gatanywa omwabo, bakareta abagaka bamwabo buna aba ng'a motari gwancha toigwane. Naria babwatete omopa amapatano aywo, chisese chigaitwa, chikabekwa ebiore bikabekwa inse aria, aa korokwa keore esauri chisese chiitire chitindekire oo. Egento eke iga omote oyo, omote omote naki okorokwa? Mote okemene gose na omosisita eh. Ehe, o igo bo emete eye nere ebekire chiburi chionsi? Eh. Eh. Omote oro okorokwa omosisita. Eh, oro na omosisita ore. Okay, bono korwa iga iga, buna togoteba korwa iga, chiburi renga chire Bogetutu? Bogetutu bono ntobwate aria esasuri ya monari, ntobwate eburi ororo, eyio ere igaa ngora mwaganse esasuri ya monari. Oragore ngwake, ntamere esasuri ya monari, nta nsungore ebitonga eyio nabo igo omonto kogwatamire sasuri ya monari, aye bono okonyora omorembe. Kogwatamire gochia abwo tori gokunwa, iga eburi nere esasuri ya monari. Eburi nere mabariri bogirango rogoro. Bogetutu nateba. Oh bogetutu, Eh. bogetutu eburi nere eburi roche bono eburi teri rende na Nyakobari. Nyakobari eburi nero, eburi nere kiomakondo. Kiomakondo. Kiomakondo aaria, eburi nero ekorokwa enkurongo. Aha. Enkurongo naria nese abanto bare gochia bebisa, eburi eria abasongo bare koroka chikefu. Mbamaete ng'a abwo nese omonto bare kobera, batware oborendi bwabo ne chiombe chiabo chirendwe buya. Eh, eburi nere, nere sombogo, abwo mbogetutu, narero sombogo tari sombo, narero sombogo narero sombogo naki mwarera gita naki na gita mbuya are, abana baito mbuya bare, chiombe chiaito, eburi. Ase bare gotwara oborendi obokong'u eburi nere sombogo. Eburi nere, eburi nabo okonyora eburi nabo ere nabo pi pi chiko chiare koba kera ase, manga aria bono eburi ere, Okay. eh, igo. Igo chiare. Egento nkoborie omogaka, Korwa chisegi echi chiabete iga, omonchari na omogetutu, mwabekire eburi iga, omote okemene iga, korwa igaa. Obobisa boria igo bwagendererete gose mwachete mokagenderera bono mokaba abanto abamo? Bono korwa erio baminyokaneti igo baka bakabeka orobebe eserekari ekabeka ekegingi, nkorengi buna twakinire intwe nonto abake twachire korora buna abagaka aba baikaransire iga, omorembe nabo ore ororo, na egesaku eki kia abanchari, nkonywomerana tore amo nabo. Igo bono omonto mo- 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 momariba nabo agosoka Nabo iga iga agosoka, omonyagatanyi, omonyagatanyi nabo akogenda. nabo akoenda ande onsi. Bonchari. Abanyagatanyi baria nkonywomana bare? Abanyagatanyi eh, nkonywomana bare kerero. Kerero bono tomanyete ng'a abanyagatanyi nkonywomana Lakini bare. mbabwenerete konywomera. Yaya. Bono engaki eye yaito ense buna yaonchokanire iga, rero okonyora omwana oo gwakinire, oengeire nsa. Eye omochie okogenda kore na enungu kwanyaka kwanya kwagenda ang'e, na riria kare ke amang'ana ayio bare mbae koboriwa, yaya, bae koba eki na egesimba eh. Monto tarenge kobori ng'a kwaitire Yaya, oborigwe rende aye rende anki oyo, bae korusia moyo ng'a eki na egesimba giaito. Obobe obo nkai bwachagete korwera ekero buna mwarenge igoro echikire omonto amaete ng'a nobwate omwana, mpaka rero ng'a omwana one oyone, engoko eye neyane, nkai obobe obo bwachagete korwera? Obobe torochirete riria kare, ekero riria chinyang'au chiarenge, bono enyang'au yaye gocha yaita egento kiago, konyeboria kware. Obo buna oborwerete. Barabia abangaroche bakara, barabia abangaroche bakara, barabia abangaroche bakara.